Bivouac, mais je rentre dans l'heure de battre. Samir, Jad, Houssam, Koussid, Akram, Ismaïl, Hamza, Sohaib, Abdaka. Charan, le 21-2-2020. Le parc national de Belzma maintenant. Randonnée avec portage. Il y a 3-4 km pour arriver au lieu de bivouac, Inch'Allah. Inch'Allah, je vais vous donner un peu. صاحب المشاكس سمير يروح فوت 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 صحة خل صحة خل انت يعطيكم صحة توم سمير قلبو ترا قلبو ترا نشوفوه قلبو قط قط بري دور دور تصوروها لينكس ها دورها فاني ندير فيديو دور من هي دير فيديو ايوه او قطه خاطي رديتوها حمار خير صباح الخير عليكم خوتي